Старику, прийшов місяць, водогрей, по корові обогрей, і корові, і бику, і сивому старику. Прийшов місяць, водогрей, по корові обогрей, і корові, і бику, і сивому старику. Прывітанне, мае маленькія, мае дзеткі. Я так даўно вас не бачыла. Вы такія сталі прыгожыя, выраслі так. У нас жа самі сёння свята, Масленіца. А якая ж Масленіца можа быць без бліноў? Таму бабуля напякла вам бліны. Вы ж даўно бліноў не елі і бліночкаў захацелі. Частуйцеся. Калі ласка. Бярыце, бярыце. Вы ж не саромейцеся. Налятайце скарэй. Калі ласка, калі ласка. Цукеркі ёсць. Хочаце? Да. Так налятайце, што вы стаіце. Набабила столько много внуков. Да. О, ты смакоты. Вот, бярыце самі, самі. А у нас сегодня Масленица, масленица, вылетела, вылетела, ластовица, ластовица, а вы молодцы, на ноги, ноги, догоните ластовицу, поле, поле, а догнавши, свяжется, свяжется, а связавши на ветер, на ветер, а набивши пытайте, пытайте, что наши селе деется, деется, девять хлопцев женится, женится, десятая, десятая за лошадей, за лошадей. Ой, якая у нас масленка, але ж хутарскія нам не дапамагаюць, Ой, да. сказалі, будзем дапамагаць, самі Да, няма справімся. іх. Што ў іх там? Яйцы, можа, сядзяць. Точно. Сёння ж Масленіца, а ў мясаед там выйшла дзеўка замуж, абгаворваюць. Сядзяць, абгаворваюць, не ўдалася ім. Бачыце, не іх роду племені. Што такое? Чаму? Вот, дзеўкі, глядзіце, што, які лёс вас чакае. А яны сядзяць на завалінах і абгаворваюць. Давайце мы ім праспяваем песню, няхай ім сорамна будзе, можа, пачуюць. Давайце праспяваем. Сёння, девочки, Масленка, масленка, на улице бабы сядели, сядели, кулаком о землю пробили, пробили, а в небесках судили, судили, а на небесках. Дзе хлопцы? Ой, нешта не бачна. Ой, гэта мы дзе? Хлопцаў няма. Якія хлопцы? Яны вогнішча, можа, паляць? Можа, на арэлі Мабыць, дзе-небудзь? арэлі вешаюць. А вы что, без хлопцаў не справитесь сами? Конечно, справимся. Давайте. Ой, нехта ідзе, вон бачу. Ой, а в городе лета, городища, тата, голею. На валете мае солнечне водерища, тата, голею. А я эту лебеду козами потравлю. Та-та, голею. А я мальцам книгу дам, сама й греча справлю. Та-та, голею. Адкуль спачыруеш? Прывітанне, даражэнькія. Прывітанне. А я тут застаўся, дзе астатнія? Да вось, я дзеўку шукаю, не магу знайсці, я ўсё жыццё халасты. Жанаты у нас. Па сённяшні дзень. А чаму не жаніўся? Да вось, доўга шукаю, шукаю, і не магу знайсці дзеўку. Так я знайшла табе, глядзі, во дзеўка цудоўная, цэлы год будзеш насіць яе. Згодны? Чапляйце кого. Згодны? Столькі дзевак, а ён не жанаты. Чаму толькі з калодкай быць? Дапамагай. О, вось так вот. Што за хлопец такі? Папаўся так папаўся. Ой-ой-ой. Ну што, Будзе будзеш хадзіць хадзіць цэлы год. увесь час. Какое добрае жыццё тваё. Будзеш хадзіць з калодкай, а што ты думаў? Гэта так сабе. Няма дзевак, ён не мог знайсці сабе дзеўку. Паглядзі. Столькі дзевак. Ні на адну не паглядзеў нават. Адразу прыйшоў і здаўся. Конечно, на печке лежуць, дзе ён дзеўку знойдзе так сабе. Ну як хочаш. Глядзі, будзеш і спаць з гэтай калодкай, вот табе дзеўка якая. Нідзе такіх не знойдзеш. А, Я ж табе прыгожая. самую прыгожую выбрала, паглядзі якую. Наступны раз, на наступную масленіцу, да каб у цябе жонка ўжо была, не то што дзеўка, а то так і пражывеш усё жыццё бабулём. Всё. Пара ўжо. Ну што, падабаецца табе? Падабаецца. Всё, хадзі, а мы пойдзем на вогнішча. Там вон дзеці бягуць, крычаць, што на вогнішча трэба ісці нам паліць. Ну тады пошліце да вогнішча. Юрась, сваю калодку. Цягні. Цягні, Цягні, Идем, идем, идем. Вот так. О, як прыгожа. Ну что, нашли мы вас? Вот дзе яны схаваліся. Калышак девушка. Ага. Сюды-сюды. Цудоўна. Алёнка, заспявай ты песню, як калісьці спявала. Няхай Зоськін час, можа, падыдзе. Колишеться, малоєце, колишеться, колишеться, на мяне маладую не глядзіце, не глядзіце, бо я ўжо маладая заручона, заручона. Я ад таткі, ад мамкі адлучона, адлучона. А там быстрая речечка разлилася, разлилася. Ліза хоче покачатися. Хлопці, берите, допомагайте І до їй. нас. Усіх дівок треба покачати. На Маслениці. Давай. Тримайся моцно. Розлучили. О, пригожа я. Хто хоче ще погукатися? Дівчата, давайте, підходьте. Хлопці, кого ви хочете? Ой, давайте Ксению, Ксению. Ксеньку, давай, Ксеньку, давай, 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 давай. Чекайте, ось так. Чим вище, тим буде довжий льон. Спадниць нашиєм кашуль. Нравится тебе? Нет. Вельми, вельми. Подобається. Хороша? А що там такое? Это жрицы, раны такие. Ой, здоровье! Четверо сел, сдурнел зусім. Гляньте, теща ему не послухайте. До нас дороги. А що такое? Звар'ятел, сдурнел, мабуть, що з ним робиться. Приехала. Сашенька моя любимая, А, во, бачите. подколодная. Приехала до їх на свято. Теща йому дрэнна угнявіла, На плечі дрэнна участавала його. Бачите, раз'еўся на тещиных харчах. Теща йому не угодила. Ну вот послухайте, люди добрые, ды порайте, что робить далей. Теща для зятя пирог спекла. Теща для зятя пирог спекла, думала, гадала, семярых угостить, думала, гадала, семярых угостить, а зять я сел, дык один пирог съел, зять я сел, дык один пирог съел, а хлеба тебе зятьку разорвала, а хлеба тебе зятьку разорвала. А як я тебе тише не почевала, а як я тебе тише не почевала, приедешь ко мне тише на Масленицу, тогда я тебе тише не этому вашу. А если по дубинку хорошенькую, тогда я тебе тише попочеваю. Бежала, бежала, втекала яна, бежала, бежала, втекала яна. Так а ці почастував хоч, чи посадив за стол, чи Де ж ви запросив? бачили, ви якась парная вискочила з хати, де вже до вас. На плечах теща дочушці і дядьку везла, а ён А ён, бачите, що зробив? побачив, От що і буде в все. наступну масленицю. Побачив, То і не запрошайте. Хлопцы пытаются спалить Масленицу! Откажите! Можна запалити. Пройшла, девочки, Масленка, масленка, собирайтесь в хуточки, ладите песни в лопочки, поставьте их под клетю, нехай стоять к навецю. Ой, Вася, дочекалися ми. Масленица закончилася. Чи давно було таке, що тільки починалося? Погуляли ми? Добре. Гуляли. Мы думали, масленки, 7 неделек, аж на масленке 7 денечков. Нас масленка обманила, на 7 неделек поста посадила. Чому ж тобі Масленка, дня 7 недель, го-та-та, го-ля-ля. Одна тебе масленка, одна неделька, го-та-та, го-ля-ля. Ці можна вогнішча запальваць? Запальвайце! Палім, палім. Паліце, хлопцы. Зараз. Што? Паводзім? Знізу. Яшчэ цяпер. О, хай гарыць. Ідзі, зіма, да крава, зноў ты прыйдзеш аднакава. Ідзі, зіма, да Кіева, ты нам лета пакінула. Ідзі, зіма, да крынічкі, ты забірай рукавічкі. Ідзі, зіма, да Кракава, зноў ты прыйдзеш аднакава. Ідзі, зіма, да Кіева, ты нам лета пакінула. Ідзі, зіма, да крынічкі, ты забірай рукавічкі. Ідзі, зіма, да Кракава, зноў ты прыйдзеш аднакава. Ідзі, зіма, да Кіева, ты нам лета пакінула. Ідзі, зіма, да крынічкі, ты забірай рукавічкі. Ну што, дарагія людцы, жанчынкі, дзеткі, прашчоная нядзеля прыйшла. Прабачце мяне, калі я абідзела вас справай або словам. Прабачце мяне, мае шаноўныя, прабачце, мае дарагія, за ўсе тыя грахі, што я зрабіла для вас. І вы нас прабачайце за ўсё, што зрабілі, не зрабілі. Я вас прощаю, Бог нас усіх прасціць. Можа, я што Хай яно ўсё гарыць, вот. Масленица заканчивается, сустракаем мы вясну, і сустракаем мы вясну танцамі, скокамі, а пайшла, Прайшла Масленіца, застаўся толькі рэдзькі хвост на Вялікі пост. Пайшла, Прайшла Масленіца, застаўся толькі рэдзькі хвост на Вялікі пост. Пайшла, Прайшла Масленіца, астаўся толькі рэдзькін хвост на Вялікі пост. Здравствуйте, нет! О, можно? Я прыгну! Мария Васильевна! Пошли, пошли. Кто там такой? Забутятами. Малюсенькі, усім девочкам низько кланяйся, усім девкам низько кланяйся, а вяночку собі взяв, собі взяв. Ну что, разбудим нашу земельку матухну танцами? Разбудим! Сустрэнем вясну! Сустрэнем! По садулю! Танцем! В саду ли в огороде выросла калина. Хлопцы козу целовали, думали девчина. Хлопцы козу целовали, думали девчина. В саду ли в огороде расцветает красный. Масленица, застаўся толькі рэдзькаў хвост на Вялікі пост. Пайшла, Прайшла Масленица, застаўся толькі рэдзькін хвост на Вялікі пост. Пайшла, прайшла Масленица, застаўся толькі рэдзькін хвост.